Ene, docteur, jooni non men nanno wonde on faamondirno e saa'a e Jallo Sadakaaji. Wonto e Jallo Sadakaaji, mi anndaa honno o hollu hara o faalaaka yo naɓude, est-ce que honno ɗum wontirno? Anndi jooni, Jallo Sadakaaji ɓe ngondi duuɓi 4 ka Sellu. Onon e makko wonduɗon ka Sellu? Hari ko ka parti Sellu wonɗon? Naa ka parti, hay ɗo tuma Sellu alaa parti. Naam. Gila o nooma premier ministre, haa o suɓi UFDG hari meɗen wonde. Ɗum o yawno duuɓi 5. Parce que mi wonno ka Sellu duuɓi 5. Jallo Sadakaaji min wondi ɗon, min yiidi ɗon, min anndindiri ɗon. Jooni non, journaliste ɓe ɗo woɓɓe goo puusi yo min ukkondir. Donc, mo kala e men aɓe miiji wonde ɓay har meɗen anndindiri, bonata. Donc, min miɗo, mi yehi Dakar, 2014. E mi cippi ka. Homɓe woni ɓen journaliste ɓe? Bon, wa Planète on tuma. Mandian Sidibé. Kono hari wonaa kanko, kono non ko journaliste ɓe politique wonnooɓe ɗon ɓe. A, naa Mandian walluno. Ko Ceerno, Ceerno. Ceerno, kono ko ɓen Ceerno Mamadou Ba. Ko ɓen ɗon wooli fii. Naam. Ɓe woolay hara wonaa menen jooɗuɗi. A kadi kamɓe ɓe organise kala kam yaade ɓe lanto lan, est-ce que na Sadaka yomi gol lande, bon, waɗi mo, adi parti ji amen ɗin ka nandi, ANS, MS, ASD, MSD. Donc, waɗi ɗon métaphore ji haa on ɗon min, bon, d'accord, si mi yahay mi ndaara. Si mi waawi waɗde lobby, o kippa ɗum ɗo, mi kippa ɗum ɗo, mi waaway kafude, pourquoi pas. Je suis, mi wakkili ardagol ngol, mi jonna goɗɗo, o ardoo lan. Donc, mi yehi, mi yiidi, kono anndi, Sadaka yo na golle makko. Anndi ko, anndi jooni o avoir. Ko homme d'affaires. O avoir e savoir, anndi ganndal e keɓal, wonaa gootum. Keɓal no okkitirɗaa keɓal ngal woo, ko non wonɗaa waasirde. Ganndal non, no okkitirɗaa ganndal woo, ko non wonɗaa alɗirde. Jooni anndi jogiiɓe keɓal ɓen fof ko yimɓe suuɗiiɓe, parce que ɓe yaltitay e jamaa on tun, addanan ɗum, addanan ɗum, ɓe waasa. Donc, homme d'affaires ɗum ko suuɗiiɗo, mo yiɗa, o yiɗa wonde yeeso jamaa. Politicien non, docteur, jogiiɗo ganndal fof, sago mum ko yeeso jamaa o wonta. Parce que ko kanko ko alɗinta mo kon, ko so okkitiri ko jogii ko ganndal, anndi yaadata. Donc, eɓɓano kono tawi gasata, ka ɗuma, tawi waata yaadde. E ko honno non seydirno ɗon? Donc, kanko Jallo Sadaka waata waɗde politique? Ka faamu am min, e no mi yiiri mo non, wonaa aaden bonɗo, wonaa añanɗo. Kono ko jokki ko, ko jokki ko, waata o accutude ɗum ɗon. Politique on o gaynata? Non, wonaa o gaynata, kono wonaa golle makko non. So waɗi kadi o waawata? En tout cas, fanne do goddol makko no e capital heɓugol mbuuɗi buy, waɗa affaire ji buy, o waawata ardaade jama. Jooni fii yo laamo ko yo suɓo ko goo mbuuɗi ɗin ɗiɗi politique ko. O waawata heɓudude ɗi ɗiɗi. O waawata heɓudude ɗi ɗiɗi. Mi taƴini tun o suɓike, parce que en yii mouvement ji makko ɗin. Avant ko kanko e Cellou, après kanko e Alpha Condé. Kono anndi si araama jooni fii laamu, fof mbatay. Hay ɓe faalaaka wa laamaade ɓe. Ɗum ɗon. Fayin non yo naɓide onon e Jallo Sadaka. Min, ko baabe makko feƴƴino min humponde non, mi yehi mi hiwri mo, sonna makko min. Beru ko naɓuduɗon kon seeɗa, o wanno sadaka ka parti mon? Wala de, menen mi hendaaki mbuuɗu Jallo Sadaka e defi parti, hay tammaaru. Hay tammaaru o jonnaali on? On toraaki? En toraaki. On lanndaaki ballal? En lanndaaki. E jamaa mon on kadi gooto wallitaaki? Ii, hay fus. Telen ka dokkal, ka matériel. Donc o okkata? O okkay di. Ɗon ɗon jooni kono onon on anndaali. Ko goɗɗo okkata, ko okkata no waɗa. Sadakaaji ko watta ko woni e waɗande. On ɗon, on ɗon, yaha ka makko, heɓa bireedi, heɓa ɗuma, ko ɗum. Ɗum ɗon ko jikku makko.